O te whatalo whailo tātou utano, tātou mafuta mawheroa I wale tau warunga o tala mailo tātou utano. Wa tau nuule fōn tanga le kāpeneta le asalulo le neiva yaso, I le whaamaoni o le whiriwhiria leo nisi o whaululunga o nisi o nanga le malo. E peo na whiriwhiria le whaletua le fionga whono ti tala I tupuli a tefu, e avea mo ofisa sili fau o le mtanga aluenga o tiute matupe maua. E tō fia lea alo ta maitai o lea tunuu o lo ia tau aveina, le tō finga sui ofisa sili o lea au nanga tā ua le malo. O sui tūlanga o ia se tasi o tinama ta maitai o lea tunuu na se e fo I le tō finga, le fionga ia matafeo a valisa fautu ali. O tō lua I nei ta maitai o tusi au ia le malo e whaururu ia le mtanga aluenga o tiute matupe maua. O stasi o tō finga o whaamaoni e le kāpeneta o le whaurulunga leo le ofisa o le komisio ngā luenga le malo po le Public Service Commission le PSRC. O whiriwhiria iai, le sunga ia kolone tikeri sa ngalue moni tausanga, I le pulenga le suawai, ai tō fia nei o lo ngalue le polokalame o le si o manga a malo au whatasi. O le tō finga ofisa sili mo le ofisa o le komisio ngā luenga le malo, na soro ia ma ave esea I le teimi o le whainga malo sa iai le valu tausanga utonai. Peitai o le tausanga luafe lua ina ua se e atu le whainga malo fau na toe whaaufi ei lea tūlanga. Ono o le sila le malo e tā ua tele mole au nanga le komisi I te tonu o mtanga luenga le malo. Wa lima ai to finga o whaurulunga au nanga le malo o whaamaoni le kāpeneta, talu mai le vā yaso na te nei, na whaamaoni ai ofisa siri fau mo le mtanga luenga o whaatoanga ma whainga whaiva, o le whaurulunga o le ofisa o tausi mawaenga, ma le whaurulunga o le whaalaputonga o Fale po le Housing Corporation. E se furu wha to finga te whono nisi o komiti whaatonu o whaalaputonga tu ma oti le malo mo whaamaoni le kāpeneta, whapea isu I fau e to fast food wha, ua pale atu e avea masui o komiti whaatonu o ia whaalaputonga tu ma oti e lua sifuru ma le lua. Le au whainga atoa I lato o whiriwhiria e 5.5. Ua whailoa lau tele mai suafa o sui o whiriwhiria, whapea ma to finga te whono. I le whaletupe o ati nae po le Development Bank of Samoa, o le sunga ia tama le tā Tai Mang Jensen, o le te whono, a o sui o le komiti o fui moono vaitolo o foia, ma fui moono pef o ne semo. Whalaptonga le malo si tau ele tise, o le fionga ia tole a foa Douglas Creevy o le te whono, ai o le sui o lea komiti o tapuala le toa urupale fui moono. I le pulenga o malai vaalele le Samoa Airport Authority, o le sunga ia le a taua isi koki puni valu o whiriwhiria vea ma te whono o le komiti whaatonu, ai o na sui o Tina Ula Saili, ma Claire Leota. I le whaalaputonga o Fale po le Samoa Housing Corporation, o le fionga ia la wano o la Wina Grace o le te whono whiriwhiria, sui o le komiti o Violet Robeck Whaasavalu ma Elizabeth Gentung Peters. I le whaalaputonga o le pulenga o tupe whawao malo po le Samoa International Finance Authority le SIFA, ua whiriwhiria le sui o le komiti whaatonu o ala 5 Malaysia. O le whaalaputonga o ele Samoa Land Corporation, o sui o le komiti whaatonu o rua whalealo o tala le lei paunga, ngaruvao so o alo vidiamu sepulona, le fionga leota to ilolo lene leota, manganga eolo sala manase reupena. O le whaalaputonga o Whalemeli le Samoa Post Limited, o le sui o le komiti whaatonu o whiriwhiria o Stephen Sekedi. O le whaalaputonga o Waa le Samoa Shipping Corporation, o sui o le komiti whaatonu o whiriwhiria o Alice Niumata Leota, Vangana Stephanie Elalo Mitusi, ma Tuilangi James Bartley. I le company Waa le atunu le Samoa Shipping Services, o le fionga ia tui whaasisina John Nicol, o le teitei whono whiriwhiria a o sui o le komiti whaatonu, o aia lupotea sau I malae ma lolo Jiuling, tau la papa le maliatoa pa o lauiliu, Matia James Mariner. O le whaalaputonga le te tausi po le Samoa Trust Estates Corporation o le sui o le komiti whaatonu o whiriwhiria o le fionga le malu Celestina Puleanga Meni Reti. I le pulenga le suavai o le fionga peseta a fua a rasi tio o le te whono whiriwhiria. O le sui o le komiti whaatonu o whiriwhiria o Tangaloa Nadia Meredith Hunt. I le whaalaputonga o tupeteu whaafeinga luenga po le Unit Trust of Samoa, o le fionga ia mangele a whapen o whiriwhiria e vea te whono, a o sui o le komiti whaatonu o Seulupe Michelle McDonald,
tu feao whaatuai pule pule whanolua, ma le fionga le malu Patricia Ajong Fruen. O le whalaptonga in siua le Samoa Life Assurance Corporation, o le sui o le komiti whaatonu o Filifilia o Mateia tui whaasili. O le whalaptonga o le whaputunga tupe mo le lumanai minui o tangata le Samoa National Provident Fund po le nupi wha, o le sunga ia papali I tawita moala ua Filifilia nei e vea Mateite whono. O sui o le komiti whaafoe o Filifilia, o vai pā Imelda Tawhea Mali Ilui, Elena Ainu U Roberts, Maleota Lalomanu Kosi Latu. Whalaptonga o taui o whawalam whafosei le Accident Compensation Corporation, o le fionga iatu au Pepe Jerry Warwick, o Filifilia e vea Mateite whono. A o sui o le komiti whaatonu, o le fionga ia asiata Professor Dr. Satu Paitea Viali, Malavea George Hazelman. I le pulenga o whilawa inga ilunga lau le Land Transport Authority, o le fionga lilo maiava Peter Pudivalu o le teite whono, a o le sui o le komiti o Filifilia o Telesia Maria Niumata. I le whalaptonga o whatunga o le National Kidney Foundation of Samoa, o le fionga I le lifo mai a le mamea le manu Dr. Limpo Fiu, o Filifilia e vea mateite whono o le komiti whaatonu, a o na sui o Filifilia o maiava la vea Josefa, o afumasanga Venia Punivalu ngaruvao. I le pulenga le tine mu ma whaavlau whaafosei le Samoa Fire and Emergency Services Authority, o le sunga ia ai ono Meresaini Siosi la ulu ma fune ai David Oliver Vaai, o suia Filifilia o le komiti. O le pulenga o whailonga le Samoa Qualifications Authority, o Dr. Maria Tala Itupu Kerslek, o le teitei whono Filifilia, a o suia o le komiti whaatonu, o lea tau vao le feau Ioane Malaki, Fuimono Pemerika Suemai Aleki, Jane Benton Fiti, Matuu Fua Lafaya Lii Hazelman. I le pulenga malai taalo le Samoa Sports Facilities Authority, o le sunga le ia tau o le sa komisi Korea o le teitei whono Filifilia, a o sui al komiti whaatonu o Sala Stella Siale Vaya Tangitau, ma Rosemary Agnes e Sarah. Pulenga o tangata ta whao o le sui Filifilia o le komiti whaatonu o tupai sale I moa rapi ma ai. Ma le no fuanga o suenga whaasaya nisi le SROS, po le Scientific Research Organization of Samoa, o le fionga ia sula manaia nu e tolu Montini Ot o le teitei whono Filifilia, a o le sui o le komiti whaatonu o le tofa ia manu le leua Sani la Meta. E te tolu tausanga le umi o sui o komiti whaatonu ma teitei whono. Wa whamautu neila so se furu valu o le masina fōu a Perila, e wala awai mau o le tangita upalota mai le tu malo whapalota o vai maunga tolu. Na whailoa lea tūlanga I te wala au le mata upu le stofi le vai so nei e whamautu wai tāpena nga uma, a o le isu e ina mau o tua inga o ngai o inga whaatosina soli tū la whono, mai le sui tau wā le sunga sa mau le atinga ngai ono soli te mali I te mani sa mau. Whaasanga le sui whaipule Filifilia, le fionga lauti muia wele se ai. Le aso sfurvalu foi o Aperila, e su e ai mau o lauti muia e lango ai ana mōrianga o whaatosina soli tū la whono, I le tu inatu leo tupete I se lau tālai ni ngai o inga selua, whaasanga le tō whāleala I le pule rimoni a iafi, o le sui whaipule o le vaianga I puipuia a ia te taua tangata, ma se tasi o tamali ina se e le tofi whaipule o le pāle mene le fionga fui maono a te whale teo. I le wala aunga o le mita umpu le stofi, na te talo ai le lo ia mo le tutangi I le whaamsinonga mo sana whaato whala inga, I le vaianga o tua inga mai le tu o lo whaasanga I le tangi tau palonta, o lo whaasino le tō whāleala I le pule rimoni, pe a whai e whaamaonia mōrianga o tua iai, ina ia le lipo ti atu lea I le pāle mene tusa o anga masani o mata upu whaapenei, pe a whaamaonia ni mōrianga o se sui tau vai se palonta. O le whinaunga le nei le lo ia le tutangi le fionga fui maono sefo ainu u, e manino le tūla whono o le o lo tua ia e le o se tangata palonta o vai maunga tonu, ai wana o se sui mo le sui tau va o lo tangi po o se agent, peitai o lo te ena le lo ia lauti mu ia le whinaunga, ma ua whaatonu ina ia le whaamsinonga le te tauna tu inatu o se tālo sanga aloa ia le tutangi, e whaamatala talau ili ili atuai le whinaunga, ma ia avatu fo I se whinaunga tusi aloa ia le tu o lo anga iei mōlianga, e whaamatala atuai vaenga o le tū la whono e mafu ai o na te ena le mau. Wa whaatonu ina fo ilo ia I tu e lua, ina ia tu watu mani tālo sanga e winga I le whaalinga le lo ia le tutangi, e whaapea ia lātou mōli mau o whaalave ia le pūlenga matai o le nuu o mangiangi. O le isi vaenga na whaailoa I le lo ia le tutangi, o se awa noa e mawhai ai,
o na fai mai fafo i awala o fiso o ta inga wha teknolosi, le mori maua le ala i le pule rimoni e yafi, ono o le teimi o le a wha atino ai le wha amsinonga, o lo o malanga o ia i fafo. O lo te te malosi le lo ia lauti muia wele se va ai lea tālo sanga, ai o le ai lo ilo fo i le wha amsinonga ma au maisa na wha unga, pe talia le tālo sanga le nei pe te ena. Le amatanga lao le vai o sa fou, e toi vala waile mata upu mo le sala upule ina o ia vaenga, pa wha mautu se fina ngalo le wha amsinonga, au le vala au mo li mau le aso se furu valu o le masina fou. O le fionga le wha amsino sinia, ia vui Clarence Nelson, fa pe le fionga le wha amsino le wha amsinonga siri, le sunga ia le a taua le sa Darryl Clark, o le ACA le suesueina o le atangi tau palota. O se ali fai pi sinisi o se tangata anu o New Zealand, o se furu tau sanga o wha mautu i lo tātu utanu. O lo ta oto nei le wha amsinonga sana tangi o se su. Wha sanga i le wha tauina ese o lana masini ua pato, po o se excavator au noa masona malienga. Ma ua ia tua i aise ali ilo ia lo umia le tofi faipule o le pāle mene, le afionga atuala te vanga Iosefo Bonifacio i lea ngā yoinga, ai o lo te te e malosi i ai lea tamali. E le isueina le mata upule nei, ono leo tati atu nei le wha amsinonga se tālo sanga le lo i atuala, ina ia tutongi mua e lea li i New Zealand o Alan Belger, le vai ngā tupe se fulu lima afe tā la, ina ia wha mautu wai a wha pēr whaia ina lana tangi, na te ngawhatia o na tutongi tau o le wha amsinonga mo le tu o lo ia tua ia. I tau urumanga o le sueina o le tālo sanga le neina wha ilo ai le lo ia le fionga fui mono Sarona Bonifacio. E metua le ai ni mau o mawhai e lea li i whai pisinisi o na ia tu inatu, e wha mautu wai o lo iai ni ana te unga tupe. Le ai foi ni mau ia wha ilo atu ai ni ana aseta po mea totino, e o lava ilana masini ua pato o lo ia tua i ai le fionga i atuala, e leo iloa po o fea o iai, e wha pena foi ni ana taavale se wha, e leo iloa po le ale le lei ato o toa o iai, ai pe fia foi se tau e mawhai iai o na wha tau e se atu. O Belcher o si lia aso e nofu ai lo tātu o tino upo o se overstayer, e peo na tu ina atu e li tu tālo sanga ni wha maumaunga o lo na tu si folau, wa wha li ai wa umale au ngā po wa expire. O lo te ena le li whai pisi nisi ale le na loia le tālo sanga, e wha vai le na whinaunga wa se furu tau sanga o au mau ilo tātu o tino. O le aso se furu wha le masi na fau, e toi whafonga ina ai le mata upule nei, mai te tau na au mai ai ma se wha ai unga o le tālo sanga. Ua whiriwhiria le pūlenga o le kompani waalele Australia le Qantas se tasi o tamawhanau a Samoa ua lewa tausanga o ngalue mo le Polynesia, ma le Air New Zealand, e na te pūlea ngā lue ngā umatau tama pasese le kompani le malai waalele whaavau malo i whaleolo. O le sunga papali i Francis fe pūlea aina whiriwhiria i lea tūlanga o lo ngalue o i New Zealand, i se kompani e avea iuta ma whaama moli i isi e tano. I se talanoanga ma le sunga ia pali ina ia whaelo aini suinga yaso malanga le Qantas, ia na malanga e lua le vā yaso. Le ua amante le vā yaso nei, o asa whareile ma society taun uai lo tātu wa tano. Ma o aso fo ia e malanga e se ai mo lana malanga i Sydney, whapea ma Brisbane. O suinga nei e peo na whaelo mai le li pule o ngā luenga le Qantas, i le malai vā lele whaavau malo i whaleolo, o le awha a wau se ia ulia le masino o ketopa, o le toi iai leo se isi swinga. Ma le ai lo ai fo i le nā teimi pe toi wha popo nisi malanga i le vā yaso. O lo iei fuanga le company valele te tala sono ofisa tu tonu le taulanga ia pia, i se teimi e tala whenga iai e pe o isi fo i company valele o le Fiji Airways. O se atu langa i pe ona whailo mai le li pule, o le awha whaingo fi ai mo tangata malanga i alatu tāpenanga, mo ni whainga malanga i atunu i fafo. Manuia le whaingo le vā yaso tātu whairoa ai soifo.